Nukittoqaasi partiini tamanit malersugaallusi suli salluunngitsunik annertunernik oqartarassi. YouTubemut uangalu Facebookinnut qaleraittoraluarigunuk qujanarujussuaq aatsaannguaq oqarfigitikkama sorliit atornersut atunnginnersullu. Taamaammat massakkut neriuppunga eqqortoq atorlugu. Aatsaat. Nå, TikTokermiut utaqqiisaa aluukkut. Allaffigeteqattaarama tassa unnummut aallakaatitsilaartussaallunga nalunagu ullumi spillilaarnikuugama nuannersoq ilaat, Diap klippinga takuniarisiuk uanga qitutsiliivillunga. Unnummut aallakaatitsiarniaraluarama kisianni taava aamma KNR-ikkut aallakaatitsigamik, KNR-ikkullu aallakaatitaat tassaagami, qanoq oqassuunga. Naliliineq immaqa taamatut taagukku. Ja. Tassa aatsaannguaq utoqqaq FO allappoq: KNR qanoq isumaqarfigaat immikkut ilisimasallit? Immaqa qanoq isumaqarfigineri imaattorpallaarneri una taassavara. Paragraf 21-mut ataatsimiititaliaq, kommissoriummia tassa tunngavissaa. Qinersineq sioqqullugu suliarineqarnikuunngilaq. Qinersilereernerup kingorna qaqilertorneqarniarsarigaluarpoq. Isumaqatigiinnattalu, tassami imatut kinguarsarneqarsinnaanngitsut taamaallaat akuersissutigineqarsinnaammata. Taamaammat kivereernikuuvoq paragraf 21-mut ataatsimiititaliaqanngilaq. Aningaasanut inatsimmiippoq. Ja, kisianni allamik annerusumik soqanngilaq. Inatsisaanngilaq aalajangiinnarneruna tassa kivivoq. Taamaammat taanna siullertut taalaassavara. Tulliatut Avannaata Kommuniani, misissuereernikuupput, misissueqqissaarnikuupput, taakku inuusuttut tammaaneqartut, tammaaneqanngillat. Tamarmik kisitsisaatigereerpaat taamaammat, ja. Nalulaarpara suminngaanniit taakku kisitsisit pisimanerat. Kisianni qujanarsuaq malinnaagassi, ullumikkut qanoq oqassanerpunga eqqumiilaarami qineqqusaarneq suli ingerlagami. Kisiannilu aamma silarlulluni Nuummi. Ullumikkut angalasinnaanngilagut, inuit naapillugit arlaatigulluunniit taamaammat livernerit ingerlapput. Kuno livertitsivoq. Allat aamma livertitsipput, uanga aamma akuleruttoortunga uunga, pulasoortunga Naleqqap Facebookianut aallakaatitsisunut, taamaammat, ataatsikkoorpalupput. Kisianni uanga tunginniit imaanngilaq, allat nuisaniarnerat qulangerniarlugu nuiniartunga kisianni arlallit uannut allammata nassuiaammik pisinnaannginnerlutik. Taamaammat aalajangiussimavara aamma uanga oqaaseqalaarniarlunga. Malinnaaffigisigit Kunukkut ilagullu aamma tassa nuanneqaat piumarrattut. Naluara allat aamma taamatut aallakaatitsinersut kisianni uagut tassa. Ja. Aamma aana allappoq, TikTokikkut. Piili apererusukkaluarama allannani isitallakkusunneq ugguuna, ikissinnaavarama. Ja, imaasiinnassaaq, anmodinnassaatit. Anmodinnassaatit, aamma aperiniaruit. Aana. Yes, alai. Oqummersillarigalusi. Uanga ippassaq taamaasiuvunga. Sukkuaqqamillu oqummertungalu aallartinnikuullugu puigorlugu. Ima siullermik oqassuunga qinissamaarpakka. Kisianni apeqqutissaqarama ataaseq. Aappi. Puigorsinnaannakku. Tamuarujoorniarit, iipallanniaruk. Oriarpara. Aap. Imatut apererusukkama. Siuttunngussagaluarussi pisortat pigisai nammineq siulersuisoqarput. Aatsaat ukukua tusaasinnaanngikkaannga Facebookimiittut aamma ajoraluartumik. Kisianni tassa taanna neriuppunga ajorinngikkiga taamatut akissuteqarfigiga iliuuseqarfigissavarput. Yes, qujanaqaaq aamma paasinarpoq imaallaat tusaavara. Aamma nalunngilara taakkua atiginikut pisortat pigisaat akulerunnaveersaarneq kisianni pisariaqavit. Ja. Isumaqatigaakkit. Nå, unnuk qujavunga isiginnaassavarput tassa taanna. Tassa illillu takanna. Ja. Tusass, qujanarlu aamma. Illillu. Ja. Johnny, takanna. Aluu, imatut malinnaavallaarujussuanngikkaluarlunga qineqqusaarutissinnut. Una isissagaluarussi ingerlaannartumik toqqaannartumik utoqqalinersiat ajornaqarnissaa sulissutigissavisiuk immaqaluunniit? Aap, qujanarsuaq Johnny, Facebookimiittut malinnaasut qulakkiilaarniarlugu tassa TikTokimi ingerlatsineq taanna nipi atulaarakku massakkut. Una apeqqutigisaq immaqa una pinngitsaalissummik utoqqalinersiuteqartussaatitaaneq. Immaqa taanna piva ila Johnny? Aap. Yes. Inuiaqaterpassuagut kisittaannaanngitsut piitsunngornikuugatta taisaassanerlugu. Pinngitsaaliissummik soorlu massakkut uanga 51 procentimik skatteertitaasalernikuuvunga katersisimannginnamagooq. Ja. Tassa. Piitsorpassuugut kisimiikkunanngilaq. Suu, naamik, siunnersuutigereernikuugaluarlugu taanna taassuma Inatsisartuni soorunami Inuit Ataqatigiit Siumukkullu akuersinatik tassani kivitinneqarnikuugami, tassa pinngitsaalissutaajunnaarluni nammineq kajumissutsimut sangutikkusunnikuugaluarakku minnerpaamik. Kisianni neriorsuutigisinnaasara uagut tassa ajugaassagutta. Piissaaq siulleq pingasoqiusamut inissisimatippara siulleq pinngitsaalissutaajunnaarluni nammineq kajumissutsimut sangutinneqassaaq ingerlaannaq akilertarnermut aqutsisoqarfik akuujunnavissussaaq tassunga. Tullia Danmarkimi inatsit tassa danskit inatsisaanni suna tamaat ingerlaammat oorinnut tunngasoq, taavalu utoqqalinersiutinik katersinermut tunngasut. Taanna inatsit allanngoqqussavarput imatut inissillugu Kalaallit Nunaanniit aningaasalersuillutik takanunga nassiussuisut siusinaartumik tiguniarunikku 60 procentimik akileraaratik tamakkiisumik tigusinnaanngornissaa qulakkiissavarput. Pingajuatullu tassa taanna inassinniagarput qulakkeerlugu illit ileqqaarinnikuusatit nammineq tigoqqillugit pisinnaassasutit. Taamaammat taanna uanga qulakkiissuara taanna uagut angorusupparput. Taanna kikkut tamarmik massakkut malinnaatillugu aamma uteqqissinnaavara. Qujanartoq. Illillu Johnny qujanarlu apeqquteqaravit. Taava Facebookimi tiguseqqaapallalaarpunga Vera, utaqqinalaalaalaala. Uani Marius Lyberth Larsen apeqqutaa akiuminartorujuugami. Aqagu sumi siulittaasup qineqqusaalerssusi KNR TV-mi taamaallaat ajoraluartumik. Vera, takanna. Halai. Imatut apeqqussara imaluunniit eqqaasara ima eqqorneq. Ukiuni 32 qinersisarpugut. Ukiuni 32 sinnerlugiluunniit qineqqusaartumik malinnaasarpugut. Partiit ataasiinnannguulluunniit imaluunniit qinersisartut ataasiinnannguulluunniit eqqaanikuunngisaannarnai eqqarsaatersuutigisartakkakka uku suli apuukkuserput. Aalisartut pinnersut nuliai qitornai eqqarsaatigineqarneq ajorput. Assersuutigiinnarlugu nunami sulisartuusut qitornai ilaqutai aningaasatigut ajornartoornermi ajornanngitsuararsuarmik ikiuutigineqarpoq. Kisianni aalisartukkormiut, piniartukkormiut piffissami sivikitsuararsuarmi, qaammatini sivikitsuararsuarmi isaatitsinikut kingumut isertitai aallaavigalugit killilerneqartarput sumi tamat. qanorluunniit aningaasatigut ajornartorsiugaluarpoq. Angut arnarluunniit aalisarluartuuppat pillaataalluni qitornai meeqqatulli allatut tapissineqarsinnaatitaanni. Tassa aamma inuiaqatigiinni immikkoortitaq. Ilissi qanoq piniarpisi? Qujanarsuaq Vera, pingaaruteqartorujussuuvoq taanna apeqqut. Ersarissumik taasinnaasara uaniippoq uagut Naleqqamik siunnersuuteqaraluarpugut taannarluinnaq pillugu. Hans Enoksen aamma qarilertuinikuuvoq taannarluinnaq pillugu. Qulakkeerniarlugu assersuutigalugu ikiorsiissutinik qiviagaqaraangatta, assigiinngitsut eqqartortaratsigit. Ataaseq meerartaarniaraanni paasilernissamut. Nunamiittut, aalisarneq ajortut, piniarneq ajortut, suliffeqartut, aalajangersimasumik ikiorserneqartarput, piniartut nuliaasut, aalisartut nuliaasut, imaluunniit aalisartuullutik naartulertut arnat, taakku allaanerujorujussuarmik pisarlutik. Taamaammat uagut taanna akuersaarnermut oqariartuutiginikuuarput, tassungalu atatillugu, aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami nipituumik, ataasiaannarata oqaatiginikuuarput, takornarialerinermut massakkut ikiorsiissutit imaasiallaannaq nassaarineqartarput aningaasat, kisiannili piniartunut aalisartunullu ikiorsiissutit qinnuteqaqqaarlutik, suna tamaviat takuteqqaarlugu, qanoq isertitaqarsimanerlutik, akuersaaruminaatsorujorujorujussuuvoq, taamalu oqartarlutik, piniarneq kulturitsinniippoq, piorsarsimassutsitsinnut, kinaassutsitsinnut tunngavileeqataavoq, aalisarneq nunatsinni isertitamut isaatitsivik pingaarnersaat ikiorsiisinnaanatalu. Taamaammat qaqilertoqattaarnikuuarput, kisianni ajornartorsiutigisarput uaniikkami inatsisitaanut amerlanerussuteqarnikuunnginnatta. Taanna uanga massakkut aamma qulakkeersinnaavara, allanngussavarput. Piumasaqaatit allaanerusariaqaramik kommuniuppat namminersorlutik oqartussaappata. Tassami ilumoorsinnaannginnami taamatut ingerlatseriaaseqarneq. Taama unnuk naliliisartut malinnaasimarpasinnginnamik aamma qanoq aningaasalersornissaanik oqaramik, neriorsuisaqattaarpugut partiit tamarmik aningaasartassaanillu soqaratik. Uagut neriorsuutigut tamavimmik aningaasartalersorneqareernikuupput namminiilivinnissaq allaat ilanngullugu. Taamaammat piniartunut aalisartunullu ikiorsiissutit aningaasartaqareertut inatsisaat ukua allanngugassat, nalimmassagassat ullutsinnut naleqqutinngivissortut allaffissorneq pingaarnerutillugu, innuttaasut pingaarnerutinnagit taanna akuersaaruminaakkami. Taamaammat iliuuseqassaagut tassani taanna uanga neriorsuutigisinnaavara. Qujanarujussuaq. Illillu Vera. Ullumikkut ataaseq aana aperiniarpoq. Aana. Nujoq. Oqaluttortunga allanik apeqquteqartoqarnianngitsoq kisianni Poul ilannguppoq. Aluu. Alai. Aperusukkununa, Kalaallit Nunaat ilungersunartorujussuuvoq massakkut. Kommuneqarfiit peersinnaagussi qanoq isumaqassagaluarpilli, imaanngimmat uanga Maniitsormiugami Sisimiuni kommunimi saaffiginnissasunga. Sineriak tamaat eqqarsaatigalugu iliuuseqarsinnaassavat qinigaassagussi, kommuni peerneqarnissaa nalunngereerparput Danmarkimi atorsinnaanngitsoq. Taava qanoq taamanikkut meeraalluta uagut borgmestereqartarpugut, direktøreqartarpugut, nakorsaqartarpugut, jordemoreqartarpugut, tamaasa pigisarpagut. Soorlu massakkut akissaarunneqartut inuit Kalaallit Nunaanni sineriatsinniittut taamatut. Sumunukkut oqaatoraa, taavalu skatsererujussuartarput massakkut annertuumik 12.000 tungaanut skatsertarput inuit, sunami taavani akilersoraat. Qujanaq. Qujanarsuaq apeqqutigisarnut. Ersarissumik tassani Jensi siunnersuummik qaqitisussaagaluarami uani qinersineq taava suaarutigineqarmat kiviinnarallarpoq. Kisianni uagut tapersigarput tamakkiisumik tassaavoq kommunerujussuit fiaskornikuupput. Uagullu eqqarsaatiginngilarput qanga kommuniusimasut assinganik utersaaqqissasugut imatut paasillugu, ineriartorneq malinnaaffigalugu siunnersuuteqartussaalluta siunnerfeqarpugut. Tassanilu pingaaruteqartorujuuvoq taanna una oqaatigisat, Qeqertarsuarmi najugaqaruit sooq Aasianni qinnuteqassavit. Maniitsumi najugaqaruit sooq Sisimiunut qinnuteqassavit. Tasiilami najugaqaruit sooq Nuummut qinnuteqassavit. Taakku soorunami iliuuseqarfiginissaanik uagut piareersimavugut. Sissuigarput tassaavoq qanorpiaq isikkoqassanersoq. Taanna Naleqqamiit tapersigarput tamakkiisumik tassaagami tamaat oqartussaaqataanerat nærdemokratiimik taaneqartartoq illersorusukkatsigu. Taava aaqqiisinnaavugut borgmestereqanngitsunik, kommunalbestyrelseqanngitsunik, saaffiginnittarfiliinnarlugit, imaluunniit qanoq, ila periarfissaq arlalipparujorujussuit piugamik. Allat atornikuusaat nunani allani tassa borgmestereqaratik, kisianni Inatsisartuni ilaasortaatitaqarlutik illoqarfiit tamarmik, ila qangatut sinniisoqarlutik, soorlu massakkut Ittoqqortoormiunit Sermersuup Kommuniani sinniisoqarput, Tasiilamiit sinniisoqarput, aammalu Paamiuniit sinniisoqarput. Tassa qinigaanerpaaq tassani partiimilu qinigaanerpaamik tassa sinniisuusarput tassani aggerfik aallaavigalugu. Taamaasiorsinnaavugut aamma kommunit qanoq oqassuunga parnaarfiginngikkaluarlugit. Taamaammat pingaarnertut isigisarput tassaavoq kippaarinnersuaq massakkut qallunaarnittumik ingerlatseriaaserput allanngorlugu uagutsinnut suna tulluarnerpaanersoq qaqissavarput uagut tassani peqataassaagut minnerpaamik. Kisianni tulliatut taasariaqartoq tassaavoq uagut siunnersuutissavarput tassa kommunerujussuit fiaskoornikut nutaamik aaqqissuusseqqinnissamut qanoq iluseqarnissamut teknikkiulaarpoq massakkut sivisuumik imaattunngikkaluarlugu. Kisianni allat isumaat aamma tusarusussavagut uani qinersinerup kingorna imaassinnaavoq uagutsinnit aamma torraanermik isumaqartoqartoq. Taamaammat uagut parnaarneq ajuugissorpugut imaassaaq. Kisianni siunnerfeqarpugut kommunerujussuit una aaqqissuussaanera fiaskoornikoq 29-mut utaqqinngikkaluarluta uani qinigaaffimmi inatsisitai uagut suliarissavagut taavalu ikaarsaarnissamut piareersaaneq taanna peqataaffigissallugu. Taamaammat ilumoorluinnarputit apeqqutigisarnut aamma tassani neriorsuivugut peqataassalluta. Una peqassinnaagakkit qinigaalluarina. Qujanarsuaq, qujanarsuaq. Ana inillaqqilerput tusarnaassaanga. Aappi, qujanarsuaq. Aap. Taava, Daavi tulliuvoq. Ja, taava una apeqqutiginiarlugu. Kukkussaanga kisianni eqqaamasara aportorlugu 1995-imi ilinniartut oorisiai allanngortinneqarpoq, taavalu taakku kingunerisaanik kingulliillu ilaanni akitsoriartornerit makku pisiassat angalanerillu suulluunniit akitsoriartorneranni malinnaanikuunngitsut ilinniartut oorisiai. Taava ilissi taanna qanoq sulissutigissavisiuk taavalu una ilinniartut ilinniarsimasut atorfissaqartitagut nipeq annittagarput tamatta soorlu politikkernitsinni. Taava taanna qanoq ilissi aamma angorusussinnaassavisi? Yes. Qujanarsuaq apeqqutigisarnut tassa nutarterneqaqqinnikuuvoq kisianni ilumoorluinnarputit, qangangaatsiarli inatsisitaa inissinneqarnikuuvoq. Nutartigassartaa uaniippoq ullumikkut akitsoraluttuinnarami suna tamaat inuuniarnerlu taamaasilluni malunnarluni akissaalertinermik pilersitsisartoq. Immanuel Nuukup qaqilertoraluarpaa uani qinigaaffimmi, taavalu qaqitsisimasussaagaluarluni aamma tassunga tunngasoq. Pingaartorujuuvoq aamma ippassaq GU-mi oqallinnermi taasarpoq tassaagami marloqiusaagami. Aappaa studiesutsi qaffaannarsinnaavoq allamillu nikisitaqarata. To, akit qaffakkiartortut iliuuseqarfiginissaat. Unnuk naliliisartoq aamma tusaagakku KNR-imiittoq eqqunngitsumik oqariartuuteqartoq tassa aqussinnaanngisatsinninngooruna akit avataaneersut tassa akitsortut naamerluinnaq. Nunatta iluani iliuuseqarfigisinnaasagunukua aamma akitsortut, Tele, Air Greenland, RAL, tamaavimmik akitsorput pilersuisoq. Tassa nammineq uagut nunatsinni akitsornikuugatsigu orsussamut akitsuut immaqa taamatut taallugu. Taamaammallu suna tamaat kiassarneq, suna tamaaviat akitsorput taassuma kingunerisaanik. Taamaammat ilumuunnginnami uagut aqussinnaanngisatsinnik aallaaviusut akitsornerit. Kisianni pingajorarpoq. Studiesut qiviarutsigu iliuuserisassat tassaagamik aamma akikillisiinnarnagu nunatsinni najugaqarneq. Aamma orniginarsartariaqaratsigu isertitaqarsinnaagaanni, torrallaasinnaagaanni aamma taanna kaammattornissaa. Tassanilu pingaaruteqarpoq ilinniartut tamakkiisumik ilinniagartik aallukkusukkunikku periarfissarissagaat. Taamaammallu oorit pisariaqartitaat tamatigut nerisassanuinnaannginnami, ineqarnermuinnaannginnami, kisianni aamma inuuniarnissaminnut nalinginnaasumik. Taamaammallu taakku qulakkeertariaqarpugut sinaakkutaasut iliuuseqarfiginissaat. Qaffattariaqassagutsigu Studio Stutsi nunatsinniinnaq. Taava suna aallaavigalugu qaffassanerit qiviartariaqarparput. Uangalu piumanerusara tassaavoq akit appartillugit ineqarnermiippat, Telemiippat Tusass-i, oorisiortussaajunnaarlugit imatut oorit kisiisa isigiunnaarlugit iliuuseqarnissaat taanna uagut kissaatigigatsigu. Taamaammallu neriuppugut uani qinigaaffimmi qinerneqarluassagutta siuttunngussaguttaluunniit, tassa siuttut taamaallaat taanna iliuuseqarfigisinnaagamikku Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat. Siuttunngussagutta uagut tassani aaqqiissaagut qanorluunniit uagut atsioqataanikuunnginnatta taakku attornaviarnagit. Soorlu neriuppugut taanna qanoq oqassuunga iliuuseqarfigisinnaassagipput uani qinigaaffimmi tulliani. Yes, qinersinnaammik tusaavakkit, qujanaq. Aa, taali qujanarujussuaq. Allappu. Aappi. Aana. Christine Hansen aamma piumavoq. Christine ilaatilaarpakkit taava ukua apeqqutinik takupallalaarlugu Facebookimi takkuttoqarsimanersoq. Naja Kuitsi allappoq: Kuno saqqummiussaa aamma inatsisit pillugit assaa sunaaffa taama oqariartuuteqarput. Apeqqut: Unnummut aallakaatinneqartut Coop-ikkut qanoq isumaqarfigaagit? Akissut taanna aamma. Hej Christine, illit apererusukkuit takanna. Aappi, ja. Namminiilivissagitta imaluunniit tassami aningaasaqarneq siumut taasaqarsinnaavisi suna aningaasanik aallerfigisinnaallusigit? Yes. Apeqqut ersarissoq paasinartorujussuaq. Immaqa siullermik taaqqaalaarusuppara, tassunga atatillugu, sanilliussisinnaagatta nunat allat marluk uagut sioqqulluta namminiilivinnikut. Tassa, arlaat akisuuvoq. Ala. Tassa Norge siullermik kingornalu Island. Norge namminiilivinniarmat Danmarki taamani siorasaaripput, ersisaaripput oqarlutillu. Danmarki peqataaffiginngikkussiuk taava aningaasaqarniarnersi isaatitsinersi suna tamaat ajalusuussaaq. Taavalu tiguarneqassaasi allanit illersornissaarutissagassi. Tassani allat ersisaarutaat tassaapput svenskit. Taava danskit nassiussipput Norgemut, prinsimik ikkussiniaraluarlugit kunngissamik, norskit upperalugit tassamigooq namminiilivissinnaannginnamik, aningaasanik isaatitsisinnaannginnamik danskeqaratik, taava eqqaama pingaartorujussuuvoq taassallugu. Taamani Norge niuernera tamaat Danmarkikkoorami ilisarnaq. Taava danskinut, tassami, ja, danskinut soorunami annaasaqarusunnatik, oqariartuuteqaraluarput aana danskit kunngiat, prinsiat kunngissaat uagut kunngerissavarput. Taava svenskit qatsussillutik tiguarpaat. Danskillu ataasinnguamilluunniit illersorsinnaanagit, illersorusunnagit Norge svenskinut tiguartiinnarpaat. Taannalu nuna oorisiorsinnaanngittorooq, susinnaanngittoq, ullumikkut nunani pisuunerpaat akornanniippoq. Svenskinik pigineqanngilaq aamma. Aappaa Island asseqqinnaavanik siorasaarneqarput. Oqarlutik uagut ilinniartitaanersi suliarinikuuarput, danskisut ilinniartitsisarpusi, allaffissornersi tamaaviat uagut suliarinikuuarput, danskit kunngeqarfianiit anigaluarussi, kingornalu unionimiit anigaluarussi, taava suna tamaat ajalusuussaaq. Islandi taava sorsunnersuup aappaata naalernerani periarfissatsialattut takugamikku, Taasititsipallapput innuttaasuminnik Danmarkip tiguaqqanerani, taamaasillutillu anillapallallutik. Ullumikkut ajornartorsiuteqaratik naalagaaffiupput, NATO-millu pilersitseqataasunik ilaallutik. Taava apeqqutit tikissavara, suna inuussutigissaatsigu. Christina paasilluarsinnaavara ernumassutit taama taasinnaagukku immaqa apeqqutit. Tassami oqarfigitittuaratta bloktilskudeqarata inuusinnaanngilagut. Kisianni Norgemisut, Islandimisut pisuussutinik ulikkaavippugut. Qiviaraannilu orpippassuaqarata, orpeqarata nunatsinni 50-ikkunniilli illuliornerit qassit pinikuuppat orpinnik, qisunnik aallaavillit. Taama ooriuteqartigaagut suli taanna ingerlapparput. Suli ujarik marraq maaniittoq atunngivipparput annerusumik illuliortarnitsinni. Niuerneq Islandimisuut, Norgemisuut upperivarput Danmarkikkoorteqqaarlugu niuerneq, Danmarkimi Europami akisunerpaarpaarpaa ilaanniittoq niuerfigissallugu suli niuerfigivarput. Taamaammat akissaqaqaagut isaatitsissinissat nutaat qivianngikkaluarlugit. Kisianni takorluugaqarpugut. Tassani siullertut eqqaasissiutigissavara uagut Naleqqamiit ujartunngilarput allat nunarput pigissagaat. Allanut pituttorniarsarinngilagut taakku iluaqusarniarlugit. Allanulluunniit pituttorniarsarinngiivippugut. Danskiunianngilagut, Amerikamiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Taamaammat una ujartugarput tassaavoq siunnersuutaaqattaartoq kikkut illersorsinnaaneratigut, kikkut suleqatigerusunneratigut, kikkullu niueqatigerusunneratigut ujartugassaqarpugut uagut. Allat neqeroruinnaavipput Islandermiut niuernissamut isumaqatigiissummik kissaateqaqattaaginnavipput, tuluit ingerlavoq, EU piumavoq, Amerika piumavoq, sooq pinerpoq, massakkut ajortoq ataasiinnaavoq, ajortorsuaq tassa USA. Paasisinnaavara Trumpimut nuannarinninngitsut. Ataasinnguamilluunniit paatsoorniaqinasinga taassuminnga. Kisianni Trumpi USA-junnginnami massakkut præsidentiuinnartoq. Taamaammat uagut ileqqorissaarluta, uagutsinnut aallaavigaluta suna angorusunneripput inissittussaavarput. Taamaammat niuernikkut aatsitassarsiorneruppat, aalisakkatiguuppat, imaluunniit allat suli nalusagut, ujartortariaqarpagut ammalluta avammut, nunamut ataasiinnaanngitsumut. Periarfissat tamarmik ujartoqqaassavagut. Taamaammat nalunngereerparput EU-p aatsitassaatigut persarisorujorujuunikuuaat suli Trumpi præsidentinngunngikkallarmalli. Aallartitaqarfiliorpoq maani. Ataasinnguamilluunniit ajorineqanngilaq nunatsinni. Taanna maluginiarneqarpoq aamma Kinamiut maaniikkusunnikuugaluartut. Taamaammat russit Kinamiullu imaluunniit aamma EU sunniuteqartikkusuppallaannginnamikku Amerikami avannarlermut atagatta USA sakkortuumik qisuariarnera uani Trumpimut uanga takusinnaavara, ileqqorissaarpallaanngikkaluarluni tupinnanngitsumik taamatut qisuariarpoq. Isumaqatiginngilara Amerikamiussasugut. Aamma maluginiarpara taperseraa uagut namminiussuseqarluta aalajangissasugut. Taamaammat inuussutissagut ullumikkut pioreersut ingerlassapput, nutarterneqassapput ilaartorneqarlutillu, periarfissanik amerlanernik pilerutta, qallunaat Danmarki kisatut atorunnaarlugu angalaqqilerutta, imartami naalagaaffiit peqatigiiffimmi ilaasortanngorluta. Taamaammat inuussutissagut taakku pingaaruteqalaartorujuupput eqqartussallugit, kisianni nikittoqassanngilaq ullormiit ullormut. Periarfissanut kisianni ammassasut ullormiit ullormut. Neriuppunga taanna paasinartoq. Ja, allaat apeqquteqarniassammata qujan. Qujanarujussuaq. Kommentarani takupallalaarlugu allat imaattornersut. Illoqarfiit mikinerit sooq peerusukkaat. Naluvippara, qangalili taanna ilaasa siunertarigamikku uanga isumaqatiginngivippara illoqarfiit mikinerit piiarnerat pisuussutigut ukua illoqarfiit nunaqarfiillu iserliunerusut. Taakkoqartinnata nunarput nakkutigineqarnavianngikkaluarami. Nå, Tullianut Arnaq, takanna. Ja. Eqqartorneqartiginngitsoq uani qineqqusaarnermi apeqqutigilaarusuppinga. Ilageeqaarneq. Qanoq takorluugaqarpisi? Soorlu nunani allani aamma præsteqartarpoq. Nunatsinni soqanngilaq, ataatsimilluunniit soqanngilaq. Uanga teologinngorniarpunga. Taava nunatsinni ilageeqaarneq qanoq politikkeqarfiginerissi paasisakkaluarpoq. Qujanarsuaq Arnaq. Tassa ersarissumik imatut allaqqatipparput marloqiusaavoq. Imatut paasillugu inuit upperisaarnikkut kiffaanngissuseqarnerat tamakkiisumik taperserparput. Taannalu taareerlugu ilageeqarneq nunatsinni killiffeqarpoq massakkut aningaasalersortariaqakkamik, ataatsimoorfiusarami ilageeqarfiit assigiinngitsut nunatsinniittut. Ilaasa uanga soorlu katinnikuuvunga ikani Annaassisuup oqaluffiani nulianngualu takanani katikkatta kingornalu aamma meeqqamut kuisinnikuulluni qeqarnikuupput apersortinnikuupput. Inuit ataatsimoorfigisarnerat taanna nalunngilarput Naleqqamiit aammalu pingaartinneqartoq ataqqilluinnarparput. Pingaarporlu tassani erseqqissassallugu ilaqaratta immaqa tassani oqaluffimmiikkusunngitsut allamiikkusuttut. Kisianni naalagaaffittut aatsaat inissikkutta isummerfigineqarsinnaavoq annerusumik. Ullumikkut danskit tunngaviusumik inatsisaanni, Dansk Folkekirke tunngaviusumik kisiartaagami upperisassarsiorneq nunatsinniittoq. Taamaammat pisarnermisut ingerlassaaq imaattoq taamatut taagukku massakkullu pisussaq tassaassaaq aserfallangaatsiarnikut aningaasalersornissaat tullinnguuttariaqassalluni. Taamaammat ilageeqarneq nalunngivipparput pingaartorujorujussuaq sineriammut arlalippassuarnut. Kisianni uagut politikeritut, uanga politikeritut akuuffigerusunngivippara, ilageeqarneq imatut paasillugu uanga politikeritut tikkuusserusunngilanga sussappat. Suna pingaarnersiussavaat. Mianerisorujuara taanna ilagiit ilagiiussagamik Inatsisartuni politikkertassaagut taavalu oqaluffimmi ilagiinni taanna inulerinertaa immaqa qanilaarnertaa tassaniitikkusukkakku. Neriuppunga taanna akissut ajorissanngikkit. Ajunngilaq, aamma apeqquteqarniassammata. Taali qujanarsuaq. Taava Uuli tullinnguuppoq. Uuli tamanna. Hej. Halaj. Siullermik akisuarpalunnermi. Aat. Sukkut malinnaavit? TikTok. Okay. Una imaasilaassuara. Oqaluleruit uanga lydløsissavara. Aa. Aaqqippoq. Aa, torrak. Naa, sakkoqaami tusarput. Sangatassuaq. Aammaluunniimmi una nikisinnaajularik. Nipitaa immaqa ajulaarsimassappat kingusinnerusukkut misileqqikkusuppiuk imaluunniit misikkaluassuit apeqqutissaat. Aa, tassa oqaatigilaaginnarlugu. Aappi, takanna. Ukiut kattunngorput qineqqusaarutaallutik utoqqaat. Aap. Taavalu taakkua ilanngaatserraviallallu nerumarusi ilissi. Taava aamma peqqikkoqarput utoqqarnik kiissulisinnaasunik assersuutigalugu, meeqqeriviit amigaatigaarput. Taava soorlu meeqqerivinniit taanna utoqqaat. Taava ataqqinninnermik meeqqat pissarsissapput. Taava meeqqat pissarsissapput utoqqarninngaanniit assersuutigiinnarlugu. Ja. Atorluarsinnaanerit peqqissutsit utoqqaat kissaatiginarami ilanngaassaaq. Naju. Mama. Assa. Sukisippu. Akunnattuungalaartunga qanoq akeerusunnerlugu taanna oqaatigisat. Imatut paasillugu ullumikkut killiffipput ajorami. Suna tamaat qallunaanut pisuutissinnaanngilarput aamma. Uagut nammineq eqqussaaragut systemit amerlanerit. Kisianni sooq tassunga killiffeqartarpugut, ullumikkut utoqqartagut, meerartagut, ataqatigiinnerat peeriartortullulusooq misiginarluni. Uanga maluginiarpara soorlu panipput maaniikkaangamik Nuummi massakkut Sisimiuni najugaqaratta. Aanaani aataanilu alakkarlugit nuannarisartorujuugai. Kisianni allarpassuit tassani inissisimanngillat, peqqutigalugit. Uagullu uanga maluginiagara immaqa taagukku. Uaniippasippoq. Inatsisit aallaaviulernikuunermik pilluarnissatsinnut. Kisiannilu inatsisitigut pilluartitsisoqarsinnaanani. Ajornanngippaluttoralaajuvoq qassalluni uagutsinnut aallaavigaluta, qanoq oqassaagut, aaqqissuusseqqittariaqartugut. Ajornartorsiullu uaniippoq. Massakkut systemi atugarput ataani nalimmassaalaaginnarutta aaqqiisinnaanngilagut. Taamaammat uagut sukumiisumik tassani utoqqatserpunga. Peqataanissarput uanga assut kissaatigeqaara uanniit torrannernik isummanik peqartorassappat aamma tusarusukkakkit. Kisianni aaqqissuusseqqittariaqarpugut, uagut utoqqartagut iluaqutissaannik aamma tamatta iluaqutissatsinnik. Inuit ilaasa puiulaartarunaramikku qanorluunniit neriutaasoq tassaagami tamatta utoqqanngorluta pissasugut utoqqalinersiuteqarlutalu aamma inooqataassalluta. Massakkut kisianni arlallit pissutsit imaalernikuupput utoqqalinissatsinnilluunniit nunatsinni merserilernikuullugu. Taannalu aaqqiivigisariaqarparput sanngiitsortagummiu aallaaviusussat taavalu ikiortariallit, nunatsinni qanoq ingerlalluartinnitsinnik naliliiniarutta. Taamaammat uagut peqataassaagut tassani aaqqissuusseqqinnermi. Tassa imaappoq, nassatsitsinnut ilissi toortagut toorussiuk, ilinnut aallartippoq taanna tamakku kingorna aaqqinneqassaaq. Massakkut inatsisit atuukkamik, tassa taanna naalliunnartua. Inatsisillu kingumut atuutsittussanngorlugit suliarineqaqqusaanatik. Taanna nalinginnaasuugami nunarsuarmioqatitsinni. Taamaammat aap, qinersereerutta taava siuttunngussagutta taakku aallartissinnaapput aatsaat tassani. Takoreerparpullu massakkut suleriuseq allanngortariaqarparput. Aamma Inatsisartuni Naalakkersuisunilu. Massakkut inatsimmik allannguiniarutta siunnersuutaasartut tassa nalinginnaasumik tassa ukiut marluk iluanni aaqqiineq. Uanga isumaqatiginngivissorpara taanna. Takusinnaanngivippara 56.000-iinnaalluta sooq ukiut marluk inatsisiliortassanersugut. Tassa aamma imatut isumaqarami nalimmassaruminaattorujorujuupput inatsisit. Taamaammat aamma uagut oqaatigivarput uani siuttunngussagut aalisarnermut inatsit, assigiinngitsorpassuit inatsisit iliuuseqarfiginiarpagut. Nalimmassartussaavagut. Taamaammat aap qinersinerup kingorna suliassat imaannaanngitsut utaqqissapput toqorsaasinerujorujussuaq ingerlassaaq. Ila qujanaq. Ajunngilaq, qujanarsuaq Ole, alianaaqatit. Kaali, tulliutit. Hans Nielsi, uanga immaqa, naa. Sulinnipaqannginnami Kaali. Aana, takanna. Aappi. Aluunnguaq. Aluunnguaq. Aarusuttunga aana. Siuttunngussagaluaritsi. Avannaani. Eqqarsaatigalugu Upernavik nunaqarfiini imaluunniit Upernavimmi. Ineqarniarnik aanartassaanneq, aanartassiitorujussuaq. Qanoq ilillugu iluarsiinnarpisi soorlu assersuutigiinnarlugu uagutsinnut assersuutigigaanni uani angerlarsimaffimmi illitsinni angerlarsimaqatigivakka, angerlarsimaqatigivagut nuliaraali meeqqagut inersimappasi marluk. Taavali antingoorput ataaseq. Eqqarsaatigissagaanni ukua namminneq illiliatsamut tunngasuni immersuereernikigaluarput. Kisianni akineqarnikiinngitsilluunniit. Uangiinnaat aatitsami. Aap. Ukua meeqqamut kisianni eqqarsaatiginngikka nunaqqateqarpugut aamma inissaaleqisunik. Taavali aamma nunaqarfeqatigut aamma takussaasortaqarlutik angerlarsimaffimmut ataatsimi kinguaariit arlariit angerlarsimaqatigiittariaqarput. Taamaammat apeqqutigerusukkiga, ineqarneq avannaani ajornartorsiutaasorujussuaq qanoq ilillugu aaqqinniarneritsi imaluunniit suliniarfiginiarneritsi. Aap, qujanarsuaq apeqqutigisarnit. Apeqqutigerusukkaalikkaluarlunga taannaannaq apeqqutigerusupparput. Aap, qujanarsuaq. Taalaassuaq massakkut TikTokimi aperisussat pulatinnginneranni aaqqeqqaartussaassagama, Facebookimi malinnaasut unitsikkallartussaassagakkit una akereerukku. Taava TikTokimi ingerlatsininni ilagut aamma liverrattut peqataasinnaaniassammata, assersuutigalugu, qanormaa. Kuunukkut aamma liverunarput allarpassuillu. Taamaammat takulaarniarakku sumut killiffeqarnersut TikTokikkut. Taamaammat una massakkut akilerpara kisianni pulatitsinngilanga nutaanik suli. Avannaaniinnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaanni ajornartorsiutigaarput ineqarneq. Paasilluinnarpara Upernavimmi apeqqutigisat. Taamaammat Jensi ataasiaannarnani Inatsisartuni oqallisiginialeraangatsigit ujartortarnikuuaa qanoq aaqqiivigisinnaaneripput. Imatut paasillugu ajornartorsiut sumiippa ujartornikuuarput. Tassanilu maluginikuuarput, malunnartorujorujorujuuvoq. Kommunimi, kommuneplaneqarniarneq, akuersissutinik illoqarfimmut allamut nassiussisarneq, qinuniarsarisarneq pisortanut pisariuallaarujorujorujussuarpoq. Maluginiagarput aatsitassarsiornerup silarsuaani oqariartuutigivaat one door princippi, tassa saaffissaq ataaseq atorlugu suliniarsaripput. Nunatsinnilu innuttaasunut kiffartuussinermi taanna atorneqanngivissorluni. Taanna uagut akuersaaruminaatsittorujuuarput paasigatsigu inatsisit qitiulernikut innuttaasut qitiunatik. Taamaammat aqutsiniarsarisarneq illoqarfinni allani kommunimi tassani akisussaaffeqartuugami imaannaanngitsorujuuvoq. Kisianni taannaannaannginnami. Kommuneplaniinnaannginnami. Aamma eriagisat illut imaluunniit eqqissisimatitat sorleq atussanerlunga uani akunnattuungalaarama. Taanna aamma nipilersoqataasartorujuugami allaat 50-ikkunni, 60-ikkunni illuliat ilaasa eriagalugit, qanoq oqassuunga, inuuffigivaat allanngoqqusaanngitsut igalaavit taamatut isikkoqartussat, nutarterneqarsinnaanngitsulluunniit iluatungai. Taannalu ilumoorsinnaanngilaq ullutsinni Kalaallit Nunaanni ineriartornikuuvugut taamanili. Taamaammat akuersissutinik piniartarnerit uagut takorloorparput allanngortissagipput inatsisitaa. Tassa sumiiffimmi tusarniaasoqartassasoq sumiiffimmilu takorluukkat annerusut, soorlu aatsitassarsiortoqassappat, erngunnukissiorfiliortoqassappat inuit eqqaanni, tassa taakku pingaarnertut inissisimaffigineqassapput qanoq taakku eqqartik isigivaat. Kisianni aamma sanilissatit illuliorniaruit, nammineq illuliassanik pitaarniaruit, qinnuteqarfissaq ataasiinnaassaaq, apeqqutaassanngilaq ilinnut namminersorlutik oqartussaanersut imaluunniit kommuni imaluunniit qanoq ateqartinniarnersoq, illit qinnuteqarfissat ajornannginnerpaaq suliarissaaq taavalu sumi sanarusunnersutit tassani illoqarfik nammineq aalajangeeqataalluni inississavaa. Sumut ineriartorniarpugut tassani innuttaasut aggersarlugit ataatsimiisillugit ujartorsinnaavaa qanoq isikkoqassanersoq. Taanna nalunngilara ajornakusoortorujussuusoq immaqa Nuummi. Tassami Nuuk tattoqiffiugami. Assut tattoqiffiuvoq Nuuk. Taamaammat Nuuk allatut isigisariaqarparput allanut sanilliullugu. Ilulissat eqqaa, jo, UNESCO-voq, aamma eqqissisimatitartoq tappikani, imaannaanngitsorujummik aamma killeqartitsivoq. Isummerfigisassat uaniippasipput suna pingaarneruva, nunarsuarmioqatitta nunarput frimærkitut tassa eriagisassatut attorneqaqusaanngitsutut inississanersoq imaluunniit uatsinnut aallaavigaluta ineriartortitsissanersugut. Taanna uagut isummerfiginikuuarput imatut uatsinnut aallaavigaluta ineriartorneq pissaaq allat aallaavigaluiunngitsoq. Taamaammat Upernavimmi tigussaasumik una kingunerissavaa. Inatsisit nalimmassarutsigit kommunerujussuit fiaskornikut aaqqiivigutsigit ilissi immissinnut aallaavigalusi Upernavimmi aalajangeeqataanissaq pissaaq. Nå. Una immaqa alakkartilaarukku qakkua. Taamaammat neriuppunga ajorinngikkit taanna akissut. Taava alakkartilaarlugit qanoq issuunga. Livernerit uanga aamma naatsorsuutigaara aqagu livernerit nangeqqissagigut minnerpaamik uani. Taamaammat unnummungaasiit qujanarujussuaq tusaqqilivippugullu. Ila.